Komisaun F iha Parlamentu Nasionál husu Ospitál Nasionál atu investiga pesoál saúde ne'ebé haruka família matebian Florentina Smith lori raan ba teste iha klínika privada. Komisaun F husi Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde husu Ospitál Nasionál Guido Valadares atu investiga pesoál saúde ne'ebé haruka família husi eis-ministra Solidariedade Sosiál Florentina Martins Smith hodi lori raan ba halo teste iha DMC. Kona-ba atendimentu ne'e, ne'e tékniku ninian, tékniku ninian ne'e, ita hatene katak ita bá halo fiskaliza ne'ebé ekipamentus ne'e kompletu. Maibé tanba sá mak tenke rekomenda fali ba DMC ne'e, ne'e ita-boot sira bá husu iha Ministériu Saúde tanba sá mak tenke iha hela sasán maibé tenke ser bá halo, pasa fali reseita atu bá teste fali iha DMC. Ou teste nia raan iha DMC. Ne'ebé, ne'e ida-ne'e problema ho ekipamentus ne'ebé iha ka, ou problema rekursu umanu ka, ida-ne'e ita-boot sira bá konfirma iha ne'ebá, ha'u labele resposta to'o. Ne'e fila ba internál iha Ministériu Saúde, liuliu iha Ospitál Nasionál Guido Valadares ne'ebé pesoál ida ne'ebé pasa fali reseita atu ita-nia, saida, ita-nia ministra nia raan ne'e bá hodi bá teste fali iha DMC. Hatán ba kestaun ne'e, Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Ospitál Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, promete sei halo investigasaun ba médiku ne'ebé orienta família matebian lori raan kompletu ba teste iha DMC, tanba ekipamentu teste raan kompletu iha Ospitál Nasionál iha hela. Ba laboratóriu nian ne'e, mákina ba teste CBC ho kímia, ne'e báziku. CBC ho blood chemistry ne'e, ne'e tenke iha. Agora la'o hela durante ne'e. Durante teste rua ne'e halo hela, hodi reforsa sistema servisu iha ne'e. Kuandu rua ne'e mak la iha ne'e, ne'e la signifika ospitál. Ne'e, ha'u la hatene informasaun ne'ebé ita rona ne'e, ita-boot sira rona ne'e, husi ne'ebé, mas funsionamentu agora la. Agora ita atu upgrade tan, atu upgrade tan, sostene mákina foun rua tama tan, upgrade tan nia nivel ne'e para atu nune'e demanda ne'e aumenta, ho nune'e obriga ami para mákina rua foun to'o tiha ona, agora sira uza tan tiha ona, hodi upgrade sira-nia kapasidade ne'e. Mas funsionamentu em termos de teste raan kompletu ne'e la'o hela. Ida-ne'e informasaun ida-ne'e ha'u karik presiza ami hatene loloos, rona husi sé, para atu nune'e ita bele ho motivu saida pesoál refere haruka teste raan kompletu hanesan CBC kímia ba fali klínika privadu. CBC kímia mak ita haruka ba klínika privadu, pesoál refere, oknum refere ne'ebé mak haruka ba, ita presiza investiga. Tanba sistema ne'ebé, sistema atendimentu públiku ne'e iha hela, mak ema ruma, ema sira ne'ebé, ita-boot sira jornalista sira mós presiza ajuda. Ema ne'ebé mak kuandu identifika ida-ne'e hato'o mai ami, atu nune'e ami bele haruka ekipa sira tun hodi halo investigasaun ou audit ba sira. Matebian Florentina da Conceição Pereira Martins Smith hakotu iis iha loron 22 fulan ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha tuku 12 meiudia oras Timor-Leste. Matebian moris iha Dili iha loron 9 fulan Setembru tinan 1958, no mate ho idade 66. Ekipa kobertura, GMN.